Oh, mga higala, kung gusto ka nga magpabugnaw, maligo og dagat og unya sapa, diri na ta. Diri na ta sa Enchanted River sa Hinatuan. Oh, enjoy kaayo. Nindot kaayo ang tubig. Tithas tagyong tinawa. Tinaw pa sa inyong relasyon. Tanami sa dagat daw. Oh. Unya diretso na ni dito sa dagat ang ilahang sapa. Sumpay na nila. Dagat og Diretso na nila. sapa ni kay tabang-tabang og parat-parat. Yan, no? So mao ni siya ang Enchanted River karon sa Hinatuan. Idiretso na nila sa dagat ang pwedeng maliguan. Ito sa katong liguanan yun. Thank you for watching, guys. Enchanted ni ha. Diretso na dire sa dagat. Laging magkasama.